Hai ripengrang, gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Da·alde na·songara maikai PNG photo-ko tarigenchim, na·a saksa YouTuber ong·genchim ong·oba video-ko nibo aro na·a saksa YouTuber ong·jagenchim ong·oba video-ko complete niangbo. Maina PNG photo-kode an·chingna nangchongmota, uni gimin jeoba mo, jenaba an·chingde nangaia PNG photo-ko, uni gimin maikai na·songara PNG tarigenchim. Bilongini simple, na·song ia video-ko niani ja·mano na·song minute-saba nangjawa na·song ua PNG tarina gita ne. Uni gimin na·a saksa YouTuber ong·genchim ong·ode video-ko complete nibo, mainanoba an·ching thumbnail-rang tarina an·chingde PNG photo-ko nangchongmota aro nanga. Uni gimin na·song minute-saba nangjawa ia video-ko niani ja·mano. Uni gimin na·song niaibo, unode ma·sina gita man·aigen maidakgipa application-chi na·song PNG tarigenchim, bilongin simple ong·a ne. Uni gimin video-ko na·song complete niangbo, bon·e niangbo, unode ma·sina gita man·aigen. To na·song photo ia video nikenggipa mo photo-ko maikai ia image-ko PNG tarianiko mo iandake na·song direct tarina gita man·aigen. Uni gimin somoi loss ka·gija video-ko start ka·na. Na·a saksa gital mande ong·genchim ong·ode nang·o mol·molna gita kusi ong·gen anga. Na·a subscribe ka·kujagenchim ong·ode subscribe ka·bo aro like ka·, nang·ni like ka·aniko nangchongmota, mainanoba na·song like ka·genchim ong·osa angaba video tarina gita kusi ong·a aro sikani donga. Uni gimin na·song like ka·atbo aro share-ba ka·atbo, tangka paisa nangja mo, nang·ni WhatsApp group-rangoba ong·ja maina jeoba na·a share ka·atbo. Uni dakgipa application na·songna mesokgen, anga skang video tariachim, na·a ua video-ko nikujagenchim ong·ode I button-o anga on·atgen ne. Background eraser mo, background eraser iabanan ia nama, uni gimin ianoba na·song tarina gita man·gen. Da·alo jekon anga ia video-o anga agana gita sengachim uan PixelLab-o na·songna mesokatgen ne. Uni gimin thumbnail tarinaba iade bilongin nanga. Iako nikenggipa mo. Play Store-o man·a, ianiko na·song download ka·aibo, ian na·song nikenga PixelLab ine search ka·daibo ne. Iano search ka·bo PixelLab. Search ka·daibo, ian skanggipao nikaigen ian mo. Angade ia update ka·nasa nangaigenok, uni gimin na·song iako download ka·bo mo, PixelLab inenba iano. PixelLab ine search ka·bo. Ian ong·a nikenggipa mo ia, ian ong·a PixelLab. Ko open ka·bo. PixelLab-ko na·song open ka·bo, iano na·song PNG tarina gita bilongin simple ong·a. Na·song da·alo niaibo mo. Ia new text-ko delete ka·na gita nanggen, ia delete option-o nikenga iano. Jakasijabak mo ia pencil-ni ja·mano ia delete, iano delete ka·daibo. Iako delete ka·bo mo. Uni ja·manode na·a iano click ka·bo, ia plus dake nikenggipa mo, iano click ka·bo. Click ka·ani ja·mani from gallery mo, from gallery click ka·bo, gallery. Je photo-ko na·ara PNG tarina gita sengachim ua photo-ko ra·bo mo. From gallery. Gallery-niko ra·bojok. Chanchichipe anga ia photo-ko ra·gen mo, ia microphone mo. Iako uni ja·manode iako na·a adjust ka·bojok. Uni ja·manode right, ia right-ko nikenggipa mo. Right to right ka·daibojok. Nike adjust ka·bo ka·na sikode mo. Nike. Uni ja·manode iao nikenggipa mo ia icon-ko, ia icon-o click ka·bo. Jatchigipa ia icon-o click ka·ani ja·mano iano nike scroll ka·bo. Scroll ka·ani ja·mano iano nikaigen. Iako nikaigen. Erase color mo, erase color-ko nikaigen. Ia erase color-o click ka·bo. Click ka·jok. Ka·ani ja·mano iako enable ka·atbo. Nikama direct change ong·aijok mo. Direct change ong·aijok. Uni gimin apsan color-o ka·gipa ong·na gita nanggen ne. Photo-rang ka·genchim ong·ode apsan color-o ka·gipa ong·ode nambata mo. Unode na·song maikana direct ka·na gita man·gen mo. Ian ong·jok. Right ka·daibojok, uni ja·mano right ong·jok. Uni ja·manode ia background-ko change ka·na gitade, an·ching save ka·na gitade mai dakna gita nanggen. Da·ode iano click ka·bojok. Iano mo. Iano click ka·bo. Ka·ani ja·mano iano na·song nikenga. Iano na·song nikenga transparent mo. Transparent-ko na·song iano nikenga, iano click ka·bo. Transparent-o nike click ka·ani ja·mano ong·aijok, da·ode mamungkoba na·song dakna gita nangjajok ripengrang ne. Mamungkoba dakna gita nangjajok, ian PNG ong·aijok, uni ja·mano save dakna gita nangaigenok. Save ka·nade bano ka·na gita nanggenok. Iano nikaigen ia mo, ia logo-o, iano click ka·bo. Uni ja·manode save as project, ka·magipao save as image. Save as image-o click ka·atbo mo. Gallery-o save ka·na nangani gimin. Iano format PNG ine dongaichina, indakemingna iano default donaichina, uni ja·manode iano nikaigen save to gallery mo. Ba share-ba ka·na gita man·gen, share ka·genchim ong·ode. Save to gallery. Rendering ra·gen, on·tisi somoi ra·gen. Save ong·aijok, image save. Ia photo save ong·aijok, da·ode na·songna anga gallery mesokataigen, save ong·ama ong·kujama mo. Uni gimin na·song iako da·o anga jedake skiataha ia gita na·song dakgenchim ong·ode na·song minute-saba nangjawa ne. Ia PixelLab-o na·song ian dake PNG, je photo-rangkoba na·song PNG tarina gita man·aigen, uni gimin na·song niaibojok. Da·ode save ong·a ong·kujama anga na·songna mesokatgen mo. Gallery-o gitalgipako da·o an·chingni save ka·gipako mesokatgen. Ia na·song nikengaba mo. Ia na·song nikenga gital mo, new da·o mamang ka·gipako. Ia nikjokma direct PNG ong·jok, ga·sue nikaba mo. Ianike na·song direct PNG tarina gita man·aigen. Bilongen easy ong·a. Na·song iako dingtang application-o tarina gita nanggenchim ong·ode bilongen somoi nanggenchim. Diba na·song ia PixelLab-o indake PNG tarigenchim ong·ode na·song minutes-an man·aigen.